Først og fremmest velkommen. Tere tulemast. I kommer jo på den tredje dag, hvor der er rigtig biflyvevejr i år. Te tulete kolmandal päeval saabute siia, kus on tõesti selline ilm, et mesilaste lendamisele hea. Vi har haft noget usædvanligt noget for Danmark, som har 7.000 km kystlinje. Har vi haft en meget lang og meget hård vinter. Siin Taanis on olnud väga pikk ja raske talv see aasta. Det betyder, at vi har haft mange biavlere, som har... Skal jeg hellere gøre det på engelsk? Det betyder, at vi har haft mange biavlere, som har mistet bier på grund af sult i år. Ja, meil on väga palju mesinikke ja väga palju mesilasperesid, tähendab, mis on surnud nälga sellel aastal. Det der skete, det var i februar måned, der fik vi nogle meget milde dage i slutningen af februar. Varme. Ja, me veebruari lõpus oli natukene niisugused soojemad ilmad, aga väga vähe. Ja. Og så begyndte bierne at yngle. Ja siis alustasid mesilased nii-öelda looma hauet. Og så fik vi hård frost lige pludselig, og så trak bierne sig sammen omkring deres yngel og væk fra deres foder. Ja siis juhtus klassikaline asi, et tulid uued külmad. Mesilased kobardusid sinna haudme ümber hästi eemale nii-öelda mesilassöödast või söödakärgedest. Ja nii see juhtus, ja siis nad jäid seal nälga. Og det betyder i år, at vi over de sidste 20 år, der mister vi cirka 10% af vores bier om året. Ja umbes 10% mesilastest siis seetõttu suri. Og i år der kommer vi til at ligge på cirka 22% tab af bifamilier. Ja kõik muud kokku 22% kuskil siis oli talve kadus. Og I skal forestille jer, hvis man går ud og snakker med en almindelig landmand, som har mistet hver 5. ko, så kan man sådan bedre forstå, hvad det er, vi snakker om. Ja kui me mõtleme põllumajandusele või loomakasvatusele ja kujutage ette, et kui üks loomapidaja kaotab iga 5. lehma talve jooksul, et siis me mõistame, et see tähendab. Som altid, når vi mister bier, så er det meget ulige fordelt. Altså, jeg har mistet 0 bifamilier i år. Niels har mistet hvad? 5 bifamilier. Ja, et tema näiteks, temal elasid kõik mesilaspered üle talve, sõnaga kadu oli 0. Ja Nilsi puhul oli siis 5 pere, millest me eile kuulsime, et temad ei munenud korralikult. Og så har vi en erhvervsbiavler ikke langt væk herfra, som har mistet 300 af 450 bifamilier. Ja siis samas on natukene siit eemal üks professionaalne mesinik, kes selle talvega kaotas siis 350 mesilaspere. Og det er alvorligt. Ja see on juba raske juhus. Vad mange den erhvervsbiavler hade hjälpt. Han havde 450 bifamilier. 400, og så blev tilbage cirka 100. 150 har han tilbage. Ja, 150 jäi tal siis järgi ja tal oli 450 kuskil või 500. Men, og det er altid, og det er det, jeg er blevet ansat til i Danmarks Biavlerforening, vi har altid den faktor, der hedder varroamine. Et Taani Mesinike Liit püüab nagu mesinikele aidata silmas pidada, et meil on alati üks millele peame tähelepanu pöörama, on varrotoos. Og det er tit, at vi kan føre tab af bifamilier tilbage til mangelfuld varroabekæmpelse. Et väga tihti on nii, et mesilasperede puhul on seotud tugevasti kesise varrotoosi raviga. Og jeg ser blandt de danske biavlere et mønster, at det år, vi har stort vintertab, så næste år, så er alle sammen så påpasselige med deres varroabekæmpelse, og de gør det lige som vi siger. Ja väga tihti on juhtunud seega, et kui on olnud talv, kus on väga suur perede kaotus mesinikel, siis järgmise aasta jooksul on kõik mesinikud on väga korralikult järginud Taani mesinike ühingu soovitusi varrotoosi tõrjeks
ja siis on järgmine talv jälle nii-öelda ilus. Så jeg siger gerne til mine biavlere, om I ikke følger den strategi, vi har sagt til jer, så bliver jeg sindssygt tosset på jer. Ja siis, kui ta nagu ütleb otse välja seda oma Taani mesinikele, et noh, milles on see probleem, et nad ei jälgi varatoosi, siis noh, peetakse nagu teda ka nii-öelda natukene hulluks, et või noh, et ajad jama siin, mis iganes, et noh, ollakse solvunud. Men jeg tror også, I er nødt til at tænke på, at Danmark er et meget lille land, så bitætheden er forholdsvis tæt. Og det vil sige, at hvis vi har en, der mister 300 bifamilier på grund af varroa, så skal de varroamidler, de skal et eller andet sted hen. Ja siinkohal peame silmas pidama siin Taanimaal seda, et kuna asustus on väga tihe ja noh, mesilaste suhtes ka, et kui meil kõrval mesinik kaotab 300 pere varatoosi tõttu, siis need varatoosi lestad peavad kuhugi minema. Tähendab seda, et nad ohustavad ka neid mesinikke, kes on oma raviga olnud väga korralikud. Så det kan faktisk betyde, at folk, der laver en rigtig fin varroabekæmpelse, alligevel kæmper med ryggen mod muren. Ja siis seega on oluline, et mesinikud teeksid varatoosi ravi korralikult ja noh, võrdlemisi samaaegselt, enam-vähem samas. Det vi kan se over de sidste par år, det er, at vi begynder at have mere varroa i vores bikasser. Vi begynder at have mere virus i vores bikasser. Og det betyder, at vi de næste 3 år har søgt temmelig mange penge fra EU's honningprogram, hvor vi skal have fuldstændig fokus på at udvikle vores metoder, uddanne vores biavlere og prøve nye metoder af. Ühesõnaga, mida rohkem on varatoosilestasid mesilasperedes, seda rohkem on ju ka mesilasperedes viirused. Ja praegu liigutakse selle poole, et ka Euroopa Liidu nii-öelda abi kasutades püütakse välja töötada uusi lahendusi varatoosi raviks, harida mesinikke, viia see nii-öelda uus õpetus mesinikeni ja püüda leida mingit uut lahendust varatoosi raviks. Men nu skal vi snakke om glædelige ting. Vi biavlere, vi kan godt lide at snakke om sygdomme, dårligdomme, dårlige honningpriser, dårligt vejr. Men sandheden er jo, at det går rigtig godt. Ja, et muidu me räägime siin, eks ole, nii-öelda haigustest ja halvast ravimisest ja halvast meehinnast ja nii edasi, aga noh, muidu läheb tegelikult kõik ju hästi ja plaanipäraselt, et mitte ei ole asi nii kogu aeg halb. Og for eksempel så har Danmarks Biavlerforening, vi er 4.500 medlemmer lige nu, vi har fået 1.000 nye medlemmer inden for de sidste 2-3 år. Viimased 2-3 aastaga on Taani mesinike ühendus saanud 1000 uut liiget ja kokku oli neid 4500. Kokku oli neid 4500 liiget praegu. Altså jeg kan fortælle jer, da jeg startede som konsulent tilbage i 1991, der var vi cirka 7.000-8.000 medlemmer. Ja kui ta läheb aastasse 91 tagasi, siis oli tegelikult mesinike hulk suurem, oli 6-7 tuhat. Og så er det ellers bare gået den vej nedad indtil for 3-4 år siden, hvor vi måske var nede på 3.600 medlemmer. Ja aastast 91 liikmete arv tegelikult vähenes kuni praegusest hetkest siis 3 aastat tagasi. Hetkeli see on siis kuskil 2009 või nii, et selle ajani liikus liikmete arv kuni 3000 isegi ainult. Så hvis jeg skulle måle mig selv på det arbejde, jeg laver for Biavlerforeningen på antallet af medlemmer, så har det ikke været noget godt arbejde. Ja, siis noh, kui nüüd võtta seda, et tema ju 91 alustas ja liikmete arv ju vähenes, et noh, tegelikult on kriitika tema enda suhtes, et ta ei ole väga head tööd järelikult teinud, et see liikmete arv nii drastiliselt nagu vähenes. Og det år, hvor min datter hun blev 9 år, der kan man ved den danske stat lov til at tage 1 år fri for sit arbejde. Og det år, der fik Danmarks Biavlerforening 10 medlemmer i fremgang. Så da jeg var væk, der kom der nye medlemmer til. Ja kui ta ise oli nagu ära, siis tuli 10 liiget nagu
juurde ühingusse, et ta oli oma tütre pärast töölt vahepeal ära. Men så kom den økonomiske verdenskrise, og så kom al den her presseomtale om bitab i USA, Colony Collapse Disorder, man blev bange for, om der var bier nok, vi fik bildet verden ind, at hvis bierne forsvandt. Einstein har jo aldrig nogensinde sagt, at den dag bierne forsvinder, forsvinder menneskeheden 4 år efter. Men det bliver han citeret for, og det er jo et godt citat, men har aldrig sagt det. Okei. Et ja siis tuli see nii-öelda maailma majanduse langus ja siis äkki tuli Ameerikast märgid, et on mesilaste kollaps ja inimesed olid ja kogu maailm on tegelikult praegu mures sellepärast, et mesilasi ei jätku piisavalt, ei ole piisavalt maailmas mesilasi ja ta tsiteeris siin natukene Einsteini, mida me oleme läbi filmi Eestis ka kuulnud, et kui mesilased hukkuvad, siis 4 aasta pärast surevad ka inimesed, lahkub elu. Men det er lidt sjovt, om bierne skulle forsvinde, så vil menneskeheden ikke uddø, fordi vi har korn, vi har ris, vi har majs. Over 60% af det, vi går og spiser, bliver ikke bestøvet af blomster eller af bier. Men det er det, vi bliver tyk af. Alt det, som bierne bestøver, det er det sunde, det er frugter, det er det, der smager godt, det er det, der gør os tynde. Ja, okei. Aga tegelikult on nüüd nii, et inimkond ei sure ju päris nälga, kuna väga palju toiduaineid on sellised, mida mesilased ei tolmelda, vili ja nii edasi, aga see osa, mida mesilased tolmeldavad, see on ju tegelikult see tervislik, maitsev, mahlane osa nii-öelda, Ja. Så der er, især i Danmark i hvert fald, og i andre vesteuropæiske lande, kommet sådan en grøn bevægelse, hvor folk vil gå tilbage til basis. De vil producere deres egne grøntsager, de vil have deres egne høns, og de vil være biavlere, og befolkningen vil ikke længere finde sig i, at de her bier, de uddør. Og derfor får vi alle de her nye biavlere. Ja praegu muutub väga populaarseks see, et inimesed tahavad ju ise omada kõik nende enda viljapõldu, mõnda kana või loomakest aeda ja ka mesilasi ja seetõttu on hakanud ka Taani mesinike ühingusse tulema natukene lisaliikmed. Så vi har nogle lokale biavlerforeninger, der har lukket for tilgangen medlemmer, de kan ikke have flere sådan. Et meil on Taanis mõned lokaalsed ühingud, kes lihtsalt ei jaksa enam omada rohkem liikmeid, et nad on oma liikmete arvu lukku pannud. Et nii suur on see liikmete soov. At være bi i Danmark kan være vanskeligt nogle gange, fordi 60% af Danmark, det er landbrugsareal. 60% Taanimaast on ju tegelikult nii-öelda talunike oma või põllumajanduses. Og af det område, der bliver igen 60%, det er korn, majs, roer, som noget, som bierne ikke lever af. Ja seega on see 60% ju selline põllumaa, mis ei ole mesilastele kuidagimoodi kasulik. Viljapõllud ja nii edasi. Så vi har nogle biavlere, som bor ude på landet. Jeg har for eksempel en vinterrapsmark lige herovre. Der har vi nogle biavlere, når vinterrapsen er blomstret af, så får de ikke meget mere honning. Ja meil on piirkondi ja mesinikke, kes ei saagi aastas rohkem mett või kelle mesilased ei saagi korjata aastas rohkem mett kui ainult sellesama talirapsi pealt, kus tema siin läheduses on, sest muud korjat ümberringi muul ajal ei ole. Et Taanis võib tekkida olukord, kus mesilastel tekib selline nii-öelda korjepaus vahele ka keset suve. Og det kan betyde nogle år, for eksempel, at bierne de går svækket ind i vinteren, og så får vi så højt vintertab. Ja nii võibki juhtuda, et mesilased jäävad nõrgaks ja tekivadki suured talvekaod.
Så den største opgave for Danmarks Biavlerforening i kommende år er at overbevise den danske regering og de danske landmænd om, at hvis de vil have bier, som alle er enige om, så må de også tage plante noget. Ja, ja siis on Taani mesinike ühing seisukohal, et kui põllumehed soovivad omada ise nii-öelda mesilasperesid, kui nad on nõus sellega, et siia on mesilasi juurde vaja loodusesse, meie loodusesse, et siis nad peavad ka ise külvama meetaimi või selliseid taimi, mis annaks mesilastele midagi. Men ellers har vi ikke de store problemer med sygdomme i Danmark. Vi har en lille smule bipest, men det kan sagtens ordnes. Så har vi sunde og raske bier. Et muidu on Taanis väga terved ja aktiivsed mesilased. Muid haigusi Taanimaal hetkel ei ole peale mõne üksiku haudmemädaniku juhu, aga põhiprobleem on paraktoos, muid probleeme ei ole. Og det skyldes, at vi havde nogle biavlere for 15-20 år siden, som mødte ham, der hedder Broder Adam på Buckfast Abbey over i England med Buckfast Abbey. Nej, jeg har ikke mødt ham, nej. Han er blevet sgu inden. Han er ikke. Aga Taani on seotud ka väga tublisti, Taani mesinikud on seotud väga tublisti ka sellise mehega nagu Vendadam, Inglismaalt, nagu te olete juba palju kuulnud. Og det har betydet, at man har lavet de her kombinationsbier, som er den mest udbredte bi i Danmark. Altså over 60-70% af danske biavlere har bier, som på en eller anden måde har noget med en Buckfast-bi at gøre. Ja tänu sellele on Taani mesinikud läinud ka nagu seda teed, et on hakanud osalema selles Buckfasti mesilase nii-öelda aretuses ja läbi aegade on saavutanud sellise üsna arvestatava taseme mesilaste aretus. Men vi har også Carnica-bier, vi har også de gule bier, Ligusticabier, og vi har sørme også på Læsø, den gule bi. Aga Taanis on ka Kraini mesilasi, on Itaalia mesilasi ja Læsø saare peal on ka natukene tumme mesilase rassi. Og en af årsagen til, at vi kan have alle de her forskellige racer i Danmark, det er jo, at vi jo har, hvad skal vi sige, over 100 øer i Danmark, måske 500 øer. Og vi har noget, der ligner, nu siger 30-40 øparningsstationer. Ja. Ja kuna Taani on suht heas olukorras saarte poolest, circa 500 saart on ja see tähendab, et nad saavad teha fantastilist aretustööd Taanimaal. Og I skal ned på Nyord i morgen eller i overmorgen. Ja me peame meie saame teiega minna Nüro saarele homme juba, see on üks puhas paarla. Og jeg tror, det er den vigtigste grundsten i dansk biavls succes, at vi har parringsstationer. Det er den vigtigste grundsten. The most important thing is that we have this island mating stations. Ja see on üks tugevamaid alustalasid, et neil on see võimalus kasutada puhas paarla. Så der er meget lidt sygdom. Ja sellepärast selle aretuse nii-öelda töö tulemusel on nad saavutanud selle, et neil on vähe haigusi. Vi har højproduktive bier. Neil on suure produktiivsusega mesilaspered. Og vi har meget fredelige bier. Ja rahulikud mesilaspered. Og vi har meget sygdomstolerante bier også. Ja neil on väga haiguskindlad mesilased. Või suhteliselt haiguskindlad. Så jeg alligevel sækyngel i en af mine vildsmine her sidste dag. Ja, det er sgu sjældent. Hvad kan vi sige mere om dansk biavl? Hvad er vi vide med her? Honningpris. Ja. Med hende. Ja, altså vi siger jo gerne i Danmark, at et glas honning skal koste samme. Et glas honning til kunden skal koste samme, som 1 kilo honning koster, når man leverer det til de store honninggrossister. Et kui me läheme ja anname nendele pulgitootjatele mett, siis põhimõtteliselt üks klaas mett maksab, või üks doos mett maksab sama palju kui 1 kilo mett.
Og et glas dansk honning bør i dag koste mellem 30 til 40 kroner. Ja see hind on kuskil 30–40 Taani krooni vahel. Og lige i øjeblikket kan man ved store grossister få 32 kroner, tror jeg. Ja praegusel hetkel suurtelt kokkuostjatelt saavad nad cirka 22 Taani krooni kilost. Men det danske honningmarked er meget, meget følsomt. Følsomt er. Og så kommer man til at producere for meget honning, så lige pludselig. 3 euro. Så falder det. Okei. Ja eks see hind ole ka selles tootmises kinni, et mida rohkem sa mett toodad, seda madalamaks hind kukub. Og grunden til, at det danske honning er markedet er så følsomt, det er, at i Danmark, der importerer vi producerer cirka 50% af det honning, der bliver spist i Danmark. Nad toodavad kuskil 50% meest, mida inimesed ära söövad Taanis. Og vi producerer cirka 2.000 tons honning om året. 2000 tonni mett aastas kuskil. Og der bliver faktisk importeret 5.000 tons honning til Danmark. Ja 5000 tonni mett tegelikult imporditakse. Og cirka de 3.000 tons bliver så reeksporteret til Sverige, til Finland, til England. Ja kuskil 3000 sellest sisse imporditud meest eksporditakse uuesti edasi Soome, Rootsi, kuskile mujal. Det betyder, at fordi vi har produceret så lidt honning, så har dansk honning altid solgt sig selv. Ja see tähendab seda, et kuna nad on kogu aeg tootnud nii vähe mett, siis tegelikult Taani mesi lihtsalt ostetakse ära või saab ise vabalt müüa, ei ole probleem. Og det betød så, at da vi havde et par år, hvor vi havde nogle gode honninghøste, så kunne vi ikke afsætte det overskydende honning, selvom vi kun producerer 50% af det, som der bliver spist. Ja kui oli üks selline aasta vahepeal, kus nad tootsid rohkem mett, siis tegelikult tekkis probleem, et nad ei saanud müüa seda enam, et tegelikult ainult 50% sellest meest, mida taanlased ära söövad, oli ju see kogus, eks ole. Et justkui võiks veel toota, aga ikkagi oli probleem selle üle 50% müügiga. Og det betød, at vi havde en 4-5-årig periode, hvor prisen pludselig faldt fra 32 kroner ned til 19 kroner. Okei. Ja seega tekib olukordi, kui heal meeaastal saavad nad kilo eest võib-olla ainult 19 Taani krooni kilost kokkuostjatele. Ja ütleme, natuke paremal aastal, siis ehk siis, kui meetoodang ei ole nii suur, siis see hind tõuseb kuni 22 Taani krooni. Og det betød, at vi i en periode havde så meget honning på lager, så hvis Niels for eksempel producerede, skal vi sige, 10 tons honning, så kunne han ikke engang sælge til de store grossister. Vi ville ikke have det, så meget honning på lager. Ja see tähendab seda, et nad vahepeal nagu toodavad seda mett lattu, et ta tõi näite, et kui näiteks Nils toodab 10 tonni mett aastas, siis tegelikult kokkuostjad ei soovi seda mett osta, sest neil ei ole selle meega mitte midagi teha nii suures kogus. Så vi skal altid huske de 3 vigtigste ord, der findes. Det er markedsføring og endnu mere markedsføring. Salg af honning, reklame for honning. Okei, jah. Et seega on kõige olulisem turustamine ja veel kord turustamine. Kolm asja on olulisem, kõige olulisem. Turustamine ja veel kord turustamine. Og Danmarks Biavlerforening, vi har en honningetiket i foreningen, som næsten 75% af de danske biavler bruger. Ja neil on selline ühine silt, mida tegelikult 75% mesinikest kasutab seda. Og der har jeg har lige haft et projekt, hvor vi har haft nogle af de dygtigste markedsføringsfolk, altså folk, der er dygtige til at sælge Coca-Cola, eller er dygtige til at sælge hvad som helst, til at kigge på vores etiket. Ja siis ta leidis paar nõuandjat, kes on hästi
tõhusad sellise turustamise töö peale, kes noh, näiteks töötavad välja Coca-Cola või mis iganes firma jaoks ja on sellise spetsialiseerunud inimesed, et ta palus neid seda silti vaadata. Men de siger, at den her etiket, det er en fin etiket, men den appellerer kun til 25% af de danske potentielle honningkunder. Nad ütlesid, et see on väga hea etikett nii-öelda või silt, aga see silt on eos nii-öelda näitab seda, et seda toodetakse ja turustatakse kuskil 25%. Så det, der er interessant i markedsføring nu, det er, at vi har 25% af de danske kunder. Det er dem, der vil købe billig kinesisk honning. Det kan ikke blive billigt nok. Ja, siis meil on kuskil 25% ütleme klientidest, kes ostavad seda odavat Hiina mett ja see ei ole ikka nende jaoks piisavalt odav, et noh, olgu nendega, kuidas on. Så har vi den her, som appellerer til dem, som altid har købt den her. Vi kalder det Socialdemokraterne. Okay. Vi kalder det dem, som gerne vil have, at verden er, som den altid har været. Ja, et siis on osa inimesi, kes siis ostavad seda Taani mett, üks osa inimestest, kes siin Taanis ostavad kogu aeg seda Taani mett, ta nimetab neid sotsiaaldemokraatideks, kes tahavad, et maailm oleks selline, nagu see on alati olnud. Så har vi 25% af vores kunder, det er det, vi kalder naturmenneskerne, økologerne, de folk, der vil verden det godt. De vil gerne købe dyr kvalitetshonning, som ser anderledes ud end det her. Ja, ja siis on meil Taanis, ütleme, 25% veel neid kliente, kes on sellised looduse inimesed, ökoinimesed ja tahavad, et kõigel oleks väga kõrge ja naturaalne kvaliteet, isegi kõrgem kui Taani vesi. Den her kundegruppe, de vil have honning fra lige præcis et sted, fra lige præcis en biavler, fra lige præcis en type af blomster. Ja need inimesed soovivad mett kindlalt mesinikult, kindlast kohast ja kindla taime pealt. Og der prisen spiller ingen rolle. Sådan et glas honning her burde koste 100 kroner. Ja sel juhul ei mängi hind mitte mingisugust rolli. Selline väike purk, sellist kvaliteet mett nii-öelda võib maksta kuni 100 Taani krooni. Og så har vi den sidste kundegruppe, man kan sige, det er de liberale, det er de rige, det er de... Ja siis on viimane 25% kliendigrupist, kes on sellised tõusikud, liberaalid, rikkad. Det er dem, som inviterer gæster hjem. Need, kes kutsuvad külalisi koju. Og der må gerne stå et glas honning med 20 gram i, hvor man kan fortælle en historie om, at det her, det er simpelthen en helt special honning. Og den har kostet 200 kroner. Ja siis nad kutsuvad need külalised koju ja neile meeldib, kui neil oleks kas või üks väike purk 200 grammi meega, mille kohta nad saavad rääkida terve story jutukese sellest, et kui eriline see mesi on ja see mesi maksis 200 Taani krooni. Den gruppen, den er meget større end vores tror. Ja selle grupis on väga suure usuga. Er der nogen spørgsmål? Nå, jeg skal lige fælde om den honning der. Ja, ta korra tahtis sellest meest spetsiaalselt. Så en gang imellem, så dukker der lige pludselig sådan en honning op her. Ja siis tuleb müüki kuskile selline imeliku värvimesi. Og vi har jo smagt på den jo. Ja me oleme seda maitsnud. Og I bør også prøve at smage den. Ja te peaksite ka seda maitsma. Ja tegu on siis naismesinikuga, kes on, see on siis tema nii-öelda kõige ekstraklassilisem mesi, mida tal on õnnestunud saada ja seda on väga väike hulk. I dag der har vi fundet ud af med nogle analyser fra Tyskland, at det sandsynligvis kommer fra en container, hvor der lå en masse affaldsprodukter fra den lokale vingummifabrik. Der, altså det er noget sukker, der har ligget i
Ja, jeg tænkte godt i går. Ja. Hvad er ordene for det, eller vingummi, eller slikbutik, eller... Ja, see on siis tegelikult saavutatud sellega, et... see on siis saavutatud tegelikult sellega, et siia on pandud ühte ekstrakti sisse, mida kasutatakse kummikommide nii-öelda. Kas teil on siin veel küsimusi, et kui siin lõpetame, et siis ta tahab meil oma mesilat näidata? Üks küsimus oli natuke eelneva teema kohta. Kuivõrd ja kas on ka tegeletud Taanis kunstliku mesilasemade seemendamise, katsetamise, juurutamisega? Kas on tulemust? Levet inseminering? Ja. Men altså, vi har haft en biavler en gang, som har været rigtig dygtig til inseminering, men han er død. Ja, siin Taanis on olnud üks väga hea seemendaja, nii-öelda mesinik, aga kahjuks on ta surnud. Og så har vi måske 5-6 personer i Danmark, der kunne inseminere, men ikke er dygtige til det. Ja, aga siis on meil ka kuskil 5-6 mesinikku, kes saavad sellega hakkama, aga ei ole väga head. Og det vil jeg opleve, når I kører ned til Niels. Det er så nemt at tage bier på øparingsstationer i stedet for at inseminere. Ja tegelikult on palju lihtsam võimalus viia mesilasemad paaruma saare peale ja olla selles tulemuses palju kindlam, kui seda on seemendanud. Mange biavlerne her i Danmark, men hvor mange af dem er erhvervsbiavlere, som laver ikke noget andet arbejde. Ja, okay. Nu bliver det rigtig svært. Vi har cirka 50-100 erhvervsbiavlere. Sama kvaliteet. Sama kvaliteet ei ole, aga oleneb, mis kvaliteeti sa pead silmas. Kui pead silmas tõulist kvaliteeti. Men de fleste af dem har alligevel et eller andet arbejde om vinteren. Ja, aga enamus nendest töötab talvel kuskil. Et kui me räägime nüüd päris sellistest mesinikest, kes absoluutselt elatuvadki mesindusest läbi aasta, siis me räägime ainult 10-15 mesinikust. Taanimaa kohta. Ja, i eftermiddag, der skal I besøge en, der hedder Kjeld Brandstrup. Han har mange bier, han sælger mange dronninger, og så har han også en bibutik, og nu har han sat mig også begyndt at smelde voks af. Altså. Ja. Så det er sådan mange grene, de satte sig på. Okay. Ja üks mesinik saab ära elada siin Taanis ainult seetõttu, kui tal on hästi laiali nii-öelda erinevad harud mesinduses, et ta toodab hästi mett, et ta kasvatab mesilasemasid, et ta sulatab vaha, et tal on mingisugune poekene, kus ta mesindusinventari müüb ja nii edasi, et mis iganes üks mesinik võib välja mõelda, et mida rohkem neid erinevaid harusid on, seda rohkem ta veel ära elatab. Og da for eksempel Niels var på sit højeste, så smeldte du voks af, og han passer også bier for nogle andre en gang imellem. Og så havde du en kone, der kunne holde dig til. Ja. Ja, et Nils on siin nagu hea elav näide, et Nils ju ka teiste jaoks sulatab vaha ja hooldab mesilasperesid ja siis tal on emade kasvatus, tõuaretus ja siis Flemming ütles, et ja siis oli üks naine, keda tal oli ka üleval vaja pidada, aga samas Rutt oli väga varmas ka mesilasperesid. Seda enne on öelnud. Altså ja, det er import, og så kan man sige, at det danske marked er til 2.000 tons faste. Hvis vi producerer 200 tons, så kan vi ikke sælge det. Vi kan ikke sælge de sidste 200 tons. Okay. Og det er derfor, jeg siger markedsføring. Vi skal gøre det see ongi see, millest ta rääkis enne, et turundus ja veel kord turundus, et praegusel hetkel on olukord, kus nad on välja selgitanud teatud piiri, mille ulatuses on võimalik Taani mett taanlastele müüa ja üle selle enam ei saa. Lihtsalt ei osteta. Ja loomulikult mingit rolli ilmselt mängib ka import. Det danske honningmarked er i virkeligheden så følsomt, så hvis man bare har 2 eller 3 erhvervsbiavlere, der dobler deres honninghøst op et år, så begynder vi at have problemer. Ja kui meil on kas või 2-3 professionaalset mesinikku, kes soovivad mesindust arendada ja nii-öelda suudavad toota mett 2 korda rohkem, kui nad siiamaani tegid,
siis juba on probleem. Pärast, et viimased 2-3 aastat nad said Saksamaalt sama hinna, mis nad oleks saanud siin Taani kokkuostjate käest, et sel moel nagu nad tõepoolest, ei, sel moel praegu hetkel nad on alustanud ja on viinud Saksamaale oma need. Küsimus. Janus har også spurgt om at købe honning. Vi er fra Danmark. Ja, køberhonning. Okei. Meveda, Eesti firma, on ka mingil moel või mingis väiksemas koguses ostnud siit Taanist, see on siis ristikumet. Tähendab, ma ei näinud kuskil kanarpikku. Oli. Ei, kasvamas. Kasvamas, see on Jütimaalt. Oota, et kas nad teevad seda ekstraktiga kah kanapit? Meie. Nad saavad seda kanarpikumett ainult Lääne Jütimaalt. Kuskil mujal piirkonnas seda ei ole. Aga noh, ekstraktida... Ei, see oli niisama nalja. Tema andis joot. Aga siiski kanarpiku mee kohta, kas on tunduvalt kallim kui need õiemeed siseturul? Nu Lynghoning, nu koster det nogle mere. Ja, det gør det. Det koster, hvad skal vi sige, 25%. Ja. 25% mere. 25% rohkem maksab see kanarpikumesi kui tavaline. Nu skal I alle sammen rejse jer, og så skal I begynde at gå den vej rundt der, og læg lige mærke til, at der er construction work, og så om på den anden side af haven, så kommer jeg lige snart her som mekanik. Ja, et me saame püsti tõusta.